Masha law law gaw Chyum laika hpe mauhpa hku nna mu ma ai. Ga shadawn, laika buk 66 rai tim, laika buk langai hku kahkyin ninghtan da lu ai majaw mau ma ai. Laika buk hpan law law hta na lu dut dik laika buk re majaw mau ma ai. Laika buk ni yawng hta dingsa dik laika re majaw mau ma ai. Masha hpan lata yawng hti ai laika re majaw mau ma ai. Masha law law wa grai n ju ai laika rai tim, dai ni du hkra agrin nga nna, hti ai masha grau she law jat wa ai majaw mau ma ai. Chyum laika hta e mung, Karai Kasang a mungga Chyum laika gaw tengman nga ai, hkum tsup ai, kangka ai, galoi mung n shut ai, hten run mat ai lam n nga ai, htani htana agrin nga ai, nga nna sakse hkam da nga ai. Dai ni anhte a Hkristan shinggyim uhpawng kata hta, Karai Kasang a mungga Chyum laika hpe n hkum tsup ai, shut ai ngu tsun ai ni mung nga nga ai. Nkau mi gaw Chyum laika a tengman mungga hpe n tsun, n jaw ai hku sharin achyin let, hpung masha ni hpe lam shadam ai ni mung nga nga ai. Nkau mi gaw Chyum mungga e anhte hpe jaw ya sai, shanglawt namchyim hpe n lu hkam sha ai ni mung nga nga ai. Dai majaw, Chyum mungga gaw tengman hkum tsup nga ai hte, tengman lam hte shanglawt lam a dai pawt dai hpang re ngu hpe sharin la let, dai Chyum mungga hta kaba rawt wa na matu n-gun jaw mayu nngai. Karai Kasang a mungga Chyum laika gaw tengman hkum tsup nga ai. Hpa majaw rai ta? Chyum laika gaw Karai Kasang tsun ai mungga nan rai nna, shi nan ndai Chyum laika hpe masha laika ka sara ni hpe jai lang nna ka tawn da sai re. Maga mi hku tsun ga nga yang, Chyum laika gaw tengman ai Karai Kasang e nan shung ya ai, tengman ai laika rai nga ai. Dai majaw, ndai Chyum laika gaw sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, nye shading lu ai hte dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai. Ga shaka ningnan hpe ka ai ga madung, Grik hta shung ya ai ngu ai lachyum madung gaw, Karai Kasang e nsoi nsa gut bang ya ai ngu ai re. Shakawn Kungdawn 33:6 hta Yehowa a mungga hte sumsing lamu tai nga nna, shi a n-gup na nsoi nsa hte de a zawnawng zawa byin nga ai. Karai a mungga hte sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan da sai. Shi a n-gup na nsoi nsa hte mungkan ting hpe hpan da ai zawn, Chyum laika hpe mung shi a n-gup na nsoi nsa hte shinggyim laika ka sara ni hpe jai lang let ka tawn da sai re. Dai majaw, Chyum laika tsun ai lam gaw Karai Kasang tsun ai lam nan rai nga ai majaw, tengman hkum tsup ai mungga laika nan rai nga ai. 2 Petru 1:21 hta, kaning rai nme law, masha a myit jasat ai hku majaw, hpa myihtoi ga galoi mung byin pru yu ai n rai. Chyoi pra ai Wenyi e myit shadut ya hkrum ai masha ni gaw, Karai Kasang kaw na ga htawn tsun ma ai. Chyum laika hpe ka ai shinggyim laika ka sara ni gaw, shanhte myit ra ai hku ka da ai n rai. Shanhte gaw Chyoi pra Wenyi e shadut ya ai lam hpe sha ka tawn da ai lam re. Ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang tsun mayu ai mungga ni nan rai nga ai. Karai Kasang gaw shinggyim laika ka sara ni a myit jasat, arawn alai, amyu ga si ga ngau ni hpe up hkang jai lang let, shi tsun mayu ai mungga hpe ka jahkrat tawn da sai re. Dai majaw, anhte lu tawn da sai Chyum laika gaw, tengman hkum tsup nga ai hte, anhte yawng a hkumhkrang wenyi myit masin mahkra hpe sharin shaga ya ai, daru sharin ya lu ai, myi shading lu ai hte, dinghpring ai lam hta hkawm sa lu na matu, sharin achyin ya lu ai, Karai Kasang a mungga majing nan rai nga ai. Tengman ai lam ngu ai hpa baw rai ta? Dai ni na mungkan hta tengman ai lam ngu ai gaw, tinang a hkam sha ai lam, tinang htuk dum, jaw dum ai lam re ngu nna hkap la wa nga sai re. Tengman ai lam madung ngu ai, n nga sai ngu ai aten re. Tengman ai lam ngu ai gaw, tinang jaw dum, htuk dum ai lam rai sai majaw, tengman lam madung n nga, n ra mat sai kun? N rai nga ai. 2 Timote 3:7 hta ning nga tsun shadum da nga ai. Tutnawng e sharin ai hkrum timung, tengman ai lam a chye chyang ai de galoi n du lu ai. Masha ni law law nga ai lam tsun nga ai. Mungkan ntsa hta dai tengman lam hpe n chye chyang shi ai ni grai naw nga nga ai. Karai Kasang a mungga Chyum laika gaw tengman lam, kadai re ngu hpe anhte chye chyang na matu asan sha tsun da sai majaw, tengman lam hpe chye chyang lu na lam a npawt nan rai nga ai. Chyum laika e tsun da sai, tengman lam ngu ai hpa rai ta? Hkristu Yesu Meshia nan rai nga ai. Hkristu Yesu nan, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, nga nna asan sha tsun da nga ai. Ndai tengman lam rai nga ai Hkristu Yesu hpe kamsham sai ni gaw, shanglawt lam hpe hkam sha lu na re. Yawhan 8:31 kaw na 32 hta, dai re ai majaw, Yesu gaw shi hpe kamsham ai Yuda masha ni hpe, nanhte nye a ga hta agrin nga myit yang gaw, nye a sape teng teng nanhte rai nga myit dai. Tengman ai lam mung nanhte hpe chye lu na marin dai rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai, ngu nna tsun mu ai. Ndai Chyum daw kaw nna sharin la lu ai lam gaw, langai, tengman lam rai nga ai Hkristu Yesu hpe kamsham ra ai. Lahkawng hta, shi a sharin achyin ya ai mungga hta galoi mung ngang ngang tsap ai. Masum, jet ai sape tai ra ai. Mali, shing rai yang, shanglawt ai lam hpe anhte hkam sha lu na re. Tengman lam majing rai nga ai Hkristu Yesu hpe shawng ningnan kamsham ra ai. Kamsham ai hte sha mung n ram nga ai. Hpa majaw nga yang, nat ni mung kamsham nga nna hkrit gari nga ma ai. Yaku 2:19. Dai majaw, Hkristu Yesu a sharin achyin ya ai mungga hta galoi mung ngang ngang tsap lu ai sape majing tai ra nga ai. Sape ngu ai lachyum gaw hkaja ai wa ngu ai re. Madu Yesu a lagaw npu e dung nna, shi a lam hkaja ai ni re. Shaloi tengman lam ngu ai hpe anhte chye na wa na re. Hpa majaw nga yang, Madu Yesu nan tengman lam rai nga ai. Matut nna, Madu Yesu a sharin achyin ya ai dai tengman mungga hpe madat la sharin la ai ni sha n rai, tatut hkan sa galaw ai ni tai ra nga ai. Bai nna, Hkristu Yesu ning ngu akyu hpyi ai, ngai mung Wa kaw hpyi nna, Wa mung nanhte hte prat tup rau nga na matu, tengman ai hte seng ai Wenyi ngu ai shalan shabran ai wa kaga, nanhte kaw shangun dat ya na ra ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte hpe lam magup sharin ya nna, ngai nanhte hpe tsun da ai ga yawng mayawng, nanhte hpe shadum jahprang ya na ra ai. Dai ni na aten hta dai tengman lam hpe anhte grau nna chye na hkap la lu na matu, dai tengman lam de grau ni wa lu hkra, lam madun ya nga ai. Shaloi anhte shanglawt lam hpe hkam sha lu na re. Hpa baw shanglawt lam rai ta? Yubak mara a gyit hkang tawn da ai kaw nna shanglawt lu ai lam re. Yubak a majaw si htum mat wa na kaw nna lawt lu ai lam re. Agung alau nat Satan wa hte shi e jai lang hkrum ai du agyi ni hte ahkang aya lu ai ni a gyit hkang lu ai n-gun atsam kaw nna lawt lu ai lam re. Tengman lam ngu ai hpe n chye nna, n chyi n mu hkan tam ra ai kaw nna lawt lu ai lam re. Myit mada shara n nga ai zawn re kaw nna lawt ai hte, myit mada shara kaga hpe jaw ya ai, dai tengman mungga hta asak hkrung nga lu ai, ndai shanglawt lam ni hpe anhte teng sha hkam sha lu na re. Tengman lam ngu ai Hkristu Yesu hpe kamsham nna, shanglawt namchyim hpe hkam sha lu ai anhte sape majing ni, kaning rai nna shawng lam de kaba rawt wa lu na rai nga ta? Dai tengman lam hte shanglawt lam hpe asan sha madi madun ya sai. Npawt hkri dun Karai Kasang a mungga Chyum laika hta ngang ngang tsap let kaba rawt wa ra ai. Chyum laika hta ka tawn da ai dai tengman mungga nshaw nshat hpe lusha nna kaba rawt wa ga. Dai hta n jaw ai mungga matsa mala malu masha ni hpe mung sadi sahka koi gam ra nga ai. Dai ni anhte sadi ra ai wenyi matsa mala malu masha ni hpe 1 Petru 2:1 kaw na 2 hta mu lu nga ai. N hkru n hkra, hkalem hkalam, manawn masham hte n su n nawn ai baw law ai ga nlang ni rai nga ai. Tengman lam ngu ai Hkristu Yesu hpe kamsham nna, shanglawt lam hpe hkam sha lu ai teng yang gaw, n hkru n hkra n teng n man ai ni hpe anhte koi gam nna, masha law law a man e nhtoi tai lu ai ni rai ra ai. Bai nna, dai ni na aten hta n jaw ai mungga matsa mala ni hte hpung masha ni hpe hkalem hkalam nga ma ai. Tengman mungga hpe ra sharawng ai ni gaw, ndai hkalem hkalam ai lam ni hpe sadi maja ninghkap kau let, tengman mungga hpe ra marin hkaja ai ni tai ra ai. Manawn masham ai lam gaw madu myit machyu ai lam rai nna, nawku hpung amyu sha hte mungdan ting hpe jahten kau lu ai hkrit hpa laknak kaba nan rai nga ai. Yaku 3:14 kaw na 16 hta, nanhte a myit hta e ladu lai ai manawn masham hte gasat gala rawng nga myit yang, shing re ai hpaji byeng ya chyawm gaw, ntsa de nna yu hkrat wa ai hpaji byeng ya n rai. Dai gaw dinghta ga a ashu ashan hte ji nat a hpaji byeng ya hkrai rai nga ai. Kaning rai nme law, manawn masham hpe gasat gala rai nga yang gaw, kashuk kashak hte n shawp ai amu amyu myu hkrum nga ai. Simsa lam n rai, shup shak lam hpe shabyin ya ai, dai ji nat a hpaji byeng ya rai nga ai. Manawn masham ai lam hte n su n nawn ai baw law ai ga, shing n rai, shatan n hkan ai ga nlang hte hpe koi gam let, anhte amyu sha ni yawng myit hkrum ai hte, Karai Kasang mungga hta kaba rawt wa ra nga ai. Ndai zawn re ai wenyi lam hpe matsa mala byin shangun ai lusha ni hpe kau da nna, asak hpe jahkrung ya lu ai mungga nli tum hte, dai nli tum hpe n-gun atsam jat ya nna, tu galu kaba wa shangun lu ai, nga chyu hte bung ai Karai Kasang a mungga majing hta galu kaba wa na matu, kasa Petru ning ngu nna anhte hpe hkang da nga ai. Nanhte gaw hten mat chye ai nli hta na n rai, hten mat n chye ai Karai Kasang a hkrung nga ai hte anga nga ai mungga nli hta bai shangai wa lu na manit dai. Ma chying ai zawn, dai hkye hkrang la ai chyeju hta kaba wa lu myit ga, gunghpan ai hte jet ai chyu hpe myit marin nga mu. 1927 ning March shata hta Jinghpaw Chyum laika hpe ap ya ai shaloi, Sara Kaba Hanson ning ngu mungga tsun ai. Chyoi pra ai Chyum laika gaw aja gumhpraw lungseng ni hta grau hpu nga ai. Dai gaw hpaji byeng ya a npawt majing rai nga ai. Nanhte Jinghpaw amyu ni mung Chyum laika lu manit dai majaw, Jinghpaw masha ni hpe ndai prat e laika n lu ai baw amyu ngu nna kadai wa mung n mai tsun sai rai. Sara Kaba Hanson tsun ai hte maren, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw Chyum laika a majaw laika lu ai amyu, galu kaba wa sai amyu tai saga ai. Dai hta grau ai lam gaw, tengman lam hte shanglawt lam hpe jaw ya ai Karai Kasang a mungga Chyum laika hpe nan anhte lu da sai re. Dai majaw, ndai tengman lam rai nga ai Madu Yesu Hkristu ngu ai baw hte shi a mungga hta ngang ngang tsap, n hkru n hkra hpe koi gam, hkalem hkalam ni hpe sadi maja, manawn masham n ju n dawng lam n nga, shatan n hkan n galaw ai sha, shanglawt namchyim hpe hkam sha rai, Karai Kasang a mungga Chyum laika hta kaba rawt wa ga law.